Selamat wari Minggu man banta kerina, selamat pagi. Bengket kita genduari ku bas kebaktin Minggu tanggal 25 Oktober tahun 2020. I bas kebaktin wari Minggu enda, bengket kita ku bas kebaktin Minggu Sending GBKP. Mari ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi gerejaNa guna meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam seh rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan invokasionta i bas kebaktin Minggu Sending enda, ibuat i bas Injil Lukas pasal 4 ayat 43 nina, "Tapi nina Jesus man bana, 'Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sabap guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata.'" Amin. Meriah ukurta kekelengen Tuhan i bas kita ngikuti kebaktin wari Minggu enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 400, siendeken bait si pemena ras bait si peduaken. Kekelengen Tuhan, kundul kam. Kata Dibata si jadi bahan pengogen si pemena i bas kebaktin Minggu Zending GBKP i bas wari enda, ibuat i bas padan si dekah, e me i bas kitab Jeremia pasal 2 ayat 1 seh 3. Kitab Nabi Jeremia, Jeremia pasal 2 ayat 1 seh 3. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Judulna e me kap, Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu aku, tupung tangtangna kam kumpoi ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenku, man kerina kalak si ernembeh ate man bandu. Kubereken kiniseran ras cilaka, aku, Tuhan kap si ngerana. Bagenda kata Dibata si jadi bahan pengogen si pemena i bas kebaktin wari Minggu enda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, ope kita dengkehken kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin wari Minggu enda, mari sidahi Tuhan arah pertotonta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, sitandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. Enggo itaruhken Tuhan kami ku bas minggu si lewat, bage pe enggo ka itaruhken Tuhan kami ku bas minggu enda, bage pe enggo itaruhkenNdu kami Tuhan, anak-anakNdu, ku bas wari Minggu, wari Sabat, wari si badia enda Tuhan, i ja kami iberekenNdu kesempaten lako pulung guna muji-muji gelarNdu si badia, bage pe kentisik nari idekehken kami kataNdu, bagi si suratken i bas Pustaka Si Badia nari. Bujur Tuhan, erkiteken i bas minggu enda, enggo bengket kami ku bas Minggu Sending GBKP, sada minggu si ngingetken kerna kami Tuhan, kerna anak-anakNdu si enggo itebusNdu i datas kayu persilang, gelah salah sada tugas ras tanggung jawab kami selaku kalak si erkiniteken e mekap, guna kami terus erberita si meriah man sekelewet kami, bage pe man lingkungen kami. KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami kerina anak-anakNdu, i bas kami dengkehken kerna kataNdu Tuhan, bage pe kemahenNdu si melasken kerna kata kebenaren Tuhan, si melasken kerna isi pusuh Tuhan, gelah radu ras kami erlajar kerna sura-sura Tuhan, radu ras ka kami guna ngelakokenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken kataNdu. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin Minggu Sending GBKP i bas wari Minggu enda, ibuat i bas bagin Padan si Mbaru e mekap, i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 15 ayat 30 seh ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 15 ayat 30 seh ayat 35. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia, Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi, gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu ukur meriah, mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia, tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia, duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Sending GBKP enda, kita ipersingeti tole kerna pentingna nggeluh i bas erberita si meriah. Sebab kegeluhenta genduari enda selaku ngawan ni perpulungen ni GBKP, ntah pe selaku warga GBKP, uluna nai e mekap penginjilen si lakoken sendingta NZG, si reh ku kita kalak Karo menaken i kuta Buluh Hawar. Arah enem kalak si peridiken ndube, genduari enggo erbuah seh kurang lebih 330.000 warga GBKP. Tentuna kita pe salah sada buah penginjilen ndube. Alu bage, rutang kal kita guna terus nerusken Berita Si Meriah e. Adi labo siterusken, maka Berita Si Meriah e labo siakap iperluken manusia guna ngaloken kegeluhen si rasa lalap arah Tuhanta Jesus Kristus. Adi bage, lit kalak si ngatakenca maka gereja si labo meritaken Berita Si Meriah e me gereja si munuh bana. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, arah bahan invokasionta i bas wari enda, maka teridah maka salah sada pelayanen si sekel pentingna i bas pelayanen si lakoken Jesus e mekap nehken pengajaren ntah pe meritaken Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata. Tangkas kal ieteh Jesus maka guna si e nge ia isuruh Dibata. Arah bahan invokasionta enda banci sidat kai kin tema ntah pe inti berita si arus siusi adi ia ngajar e mekap kerna Kinirajan Dibata. Kinirajan Dibata si nimaksudken e mekap meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil, mulahi kalak si tertaban, si pentang erpengidah, si itindas ipulahi, janah pebetehken maka masa Tuhan mulahi bangsaNa. Lukas pasal 4 ayat 18 seh 19. Kekelengen Tuhan, i bas bahan ogenta banci sidat kerna dua inti berita si isehken Nabi Jeremia tupung si e mekap, si pemena, ipersingetina bangsa Juda maka bangsa enda nandangi italuken. Kota Jerusalem pe ikernepken, ras berita si peduaken si isehken Nabi Jeremia e mekap kerna keleng ate Dibata nandangi bangsaNa, labo pernah ngadi, ras bage pe Dibata erbahan perpadanen si mbaru nandangi bangsa enda. Kenca paksa pembuangen enggo dung, Jeremia 31 ayat 31 seh 34, aminna pe kiniseran ras ukumen Dibata pasti terjadi, Tapi lit ka pe paksana Dibata mulihi pesikap bangsana. Kekelengen Tuhan, i bas bahan khotbahta i bas wari enda, teridah uga Judas ras Silas pegegehi ras petetap ukur ngawan di perpulungen i Antiokia. Sebab lit turah pengajaren si muncul i bas paksa si e, si nuhsahi ukur ngawan di perpulungen paksa si e mekap, lit piga-piga kalak si reh i Judea nari ku Antiokia, janah iajarina kalak si enggo tek man Jesus nina, "Labo kam terkelin ibahan Dibata adi labo kam isunatken bagi iaturken Undang-undang Musa." Pengajaren enda, kekelengen Tuhan, ilawan Rasul Paulus ras Barnabas seh jadi perjengilen si mesangat. Kedungenna, idungi me i bas runggu. Ulih runggu e me si nibaba Judas ras Silas ku Antiokia, rikutken bahan khotbahta i bas wari Minggu enda. E maka berkat me Judas ras Silas alu dem kepentaren ras tanggung jawab. Kekelengen Tuhan, kenca seh Judas ras Silas i Antiokia, ipepulungna kerina kalak si enggo tek man Jesus, iogekenna kerina keputusen e, meriah ukur kalak si megikenca, perbahan isi surat enda petetap ukurna. Judas ras Silas tading piga-piga wari dekahna i Antiokia. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas Minggu Sending GBKP enda, iajuk kita guna nginget ras pekeke semangatta bagi para misionaris dube, guna nerusken Berita Si Meriah e. Palas i bas kita nehken Berita Si Meriah e mekap kiniteken si enggo turah alu kuasa Kesah Si Badia. Salah sada si tetap arus iterusken e mekap semangat sendingta ndube i bas ia meritaken Berita Si Meriah. Orat geluhna tuhu-tuhu ncidahken Berita Si Meriah alu nggeluh badia dingen ikut pekena-kena kegeluhen subuk i bas bidang sosial, ekonomi, kesehaten, pertanian, ras si debanna. Enda me si ilakoken misionarista tupung ia reh ku kita kalak Karo. Semangat sending jemba kita ngawan di perpulungen GBKP i bas paksa enda, guna ngasup ngubah tantangen jadi peluang, guna terus ngelanjutken dahin sending ndube, ras bage pe senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, almarhum Pendeta Eka Dharma Putra pernah ngatakenca bagenda, "Kita gagal melaksanakan misi kita jika kita berhasil memperbaiki taraf hidup manusia di dunia ini, tetapi tidak berhasil membawa mereka ke dalam pertobatan dan membimbing mereka ke dalam kehidupan yang kekal." Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata si isehken Jesus labo terjeng gelah lanai melihe, lanai muas, tapi guna ndatken keterkelinen, guna ndatken keselamaten si enggo isehkenNa nandangi ajar-ajarNa. Ras keselamaten e, e mekap guna ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, si enggo isikapken Tuhan Yesus man banta ajar-ajarNa. Alu bage dage kekelengen Tuhan, maka perlu terus siajarken ras siberitaken kata Tuhan e, muat bagin kita kerina i bas dahin beritaken Berita Si Meriah enda selaku kita ajar-ajar Tuhan Yesus. Erlajar kita, arah semangat sendingta ndube, sebab enda erta pertendin si jadi ulu kepentaren ras perukuren guna terus kita erberita si meriah i tengah-tengah kegeluhenta i bas doni enda. Mari terus kita erberita si meriah kerna Kata Dibata bas kegeluhenta, gelah kehadirenta sebagai ajar-ajar Tuhan Yesus banci igejapken kalak si deban i tengah-tengah kegeluhenna. Selamat wari Minggu man banta kerina, selamat Minggu Sending GBKP man banta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas KataNdu si enggo idekehken kami. Pengasup kami alu kuasa KesahNdu si Badia, ilakoken kami, Tuhan, i bas geluh kami enda, bage pe KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami, gelah ngasup kami tetap, Tuhan, erberita kerna Kam, Dibata si enggo mereken keterkelinen, keselamaten, si rasa lalap si enggo isikapkenNdu man kami anak-anakNdu. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis, gelah siakuken pengakun kinitekenta selaku kita kalak Kristen, rikutken ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si guda-guda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, meriah ukurta, sebab i bas kita ngikuti kebaktin wari Minggu enda, ibereken Tuhan denga kesempaten man banta, lako kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas jabunta sekalak-sekalak. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Injil Lukas pasal 12 ayat 23 seh 24 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken bait si pemena ras bait si peduaken. Selaku persembahenta Tedisna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Ras kita ertoto, ertoto kita guna persembahenta ras pertoton safatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. I bas kerina kecukupen si tetap ijujurken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. I bas tep-tep jabu kami sekalak-sekalak Tuhan, i bas kami ngikuti kebaktin Minggu Sending GBKP i bas wari enda, iatenken Tuhan denga kami lako kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken persembahen kami enda, o Bapa, gelah jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas Gereja Batak Karo Protestan, i bas GBKP, nerusken Berita Si Meriah, nerusken dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Si tading denga i bas kami pe, o Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina kiniliten, arah kerina pemere Tuhan, ngasup kami tetap makekenca guna keperlun kegeluhen kami, bage pe Bapa, pengasup kami, kerina anak-anakNdu, rikut pe ras jabu kami sekalak-sekalak, banci tetap ipakeken Tuhan jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe tetap itotoken kami, Tuhan, kerna pelayanen si lakoken i tengah-tengah gerejaNdu i bas doni enda, secara khusus si lit i tengah-tengah negara kami Indonesia, bage pe i tengah-tengah pelayanen Gereja Batak Karo Protestan i bas kerina wilayah pelayanenna, termasuk pe Tuhan, GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe ras GBKP Runggun Bogor. Bapa, pasu-pasu Tuhan pelayanen gereja kami enda, gelah arah kehadiren i bas pelayanen i bas GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe i bas GBKP Runggun Bogor, tetap ermulia gelarNdu si badia, pasu-pasu Tuhan, kerina serayan Tuhan, bage pe ras kerina keluarga, pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe ras kerina keluarga, pengurus kategorial si lit Tuhan, bage pe ras kerina keluarga, bage pe kerina kekelengen kami si ikut muat bagin i bas pelayanen i bas dua runggun enda, bage pe ras keluarga, bage pe ras kerina anggota ngawan ni perpulungen kami. Bujur Tuhan, i bas kehadiren dua runggun enda i Kota Bogor, gelah arah kehadiren dua runggun enda pe tetap ermulia gelarNdu si badia. Bage pe Bapa, kerna proses guna perbaiken gereja kami, Kam Tuhan tetap si masu-masusa, gelah i bas waktuna pagi gereja kami enda Tuhan banci dung i bas proses perbaikenna. Bage pe Tuhan, kataken kami bujur man baNdu, i bas GBKP Runggun Bogor Barat, bage pe ras GBKP Runggun Bogor, si enggo ngelakoken pesta kerja rani i bas dua runggun enda. Tuhan, Kam tetap si mereken kengasupen man kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, gelah muat bagin kami Tuhan, i bas kerja rani enda sebagai tanda pengataken bujur kami man Tuhan, i bas keleng ate Tuhan si tetap ijujurken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, gelah arah pelaksanaan kerja rani dua runggun enda si enggo ilaksanaken enda pe tetap Kam si termulia. Bage pe Bapa, kerna rencana pemerintah kami, Republik Indonesia, si bakal ngelakoken vaksinisasi guna COVID-19 si bakal ilakoken irencanaken Tuhan i bas bulan November si reh. Bapa, pedauh kerina alang abat, bage pe ras kerina unit kerja pemerintahen, gelah banci Tuhan arah rencana enda banci kerina erdalan alu mehuli, bage pe Bapa, kerina masyarakat Indonesia pe banci gejapken kehadiren vaksinisasi i bas COVID-19 enda. Pasu-pasu Tuhan tetap pemerintah kami, Bapa, i bas tingkat pusat nari ku daerah-daerah, bage pe Kam si masu-masu pemimpin-pemimpin kami, Tuhan, i kota Bogor enda. Gelah kepentaren Tuhan tetap hadir i bas pemimpin-pemimpin kami i kota Bogor enda, gelah banci Bapa iaturkenna kerina rakyat kami enda, Tuhan, rikutken bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, man kerina tim kesehatan, tim relawan, si terus erjuang guna penanganen COVID-19, gelah Tuhan tetap si masu-masu kesehatenna, bage pe ras keluargana Bapa, gelah tetap dame sikerajangenna si rehna i bas Tuhan nari. Anak-anak kami, Tuhan, si tetap erlajar i bas rumah nari, i bas proses daring, Bapa, Kam pe tetap si mereken ketutusen, semangat, keseriusen man kerina anak-anak kami enda, aminna gia enggo kurang lebih 7 bulan anak-anak kami harus erlajar arah rumah nari erkiteken pandemi COVID-19, tapi si e Tuhan la ngkurangi semangat anak-anak kami, termasuk pe kami orang tua, guna terus mendukung i bas proses belajar mengajar anak-anak kami i rumah, bage pe anak-anak kami si kuliah. Bage pe Bapa, anak-anak kami si enggo erdahin, Tuhan pasu-pasu pendahinna, bage pe anak-anak kami si terus erjuang guna ndarami pendahinna, Kam pe tetap si masu-masu usahana, Tuhan, gelah i bas waktu Tuhan yang terbaik banci idatkenna pendahin si sue ras kemampuanna ras bage pe ngasup pagi ilakokenna bagi sura-surana, secara khusus bagi sura-sura Tuhan. Bage pe Bapa, anak-anak kami si enggo seh waktuna, Tuhan, guna ndarami teman geluhna, guna membentuk sada rumah tangga kalak Kristen, Kam pe si nuduhken pasangan geluhna, Tuhan, si terbaik iakap Tuhan, gelah pagi banci ibangunna sada rumah tangga kalak Kristen si mengandalken Kristus i tengah-tengah kegeluhen perjabunna pepagi. Bage pe si berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun, gelah kepentaren Tuhan tetap hadir i bas kerina kekelengen kami si berulang tahun enda, Tuhan, subuk i bas sada minggu si lewat, bage pe i bas minggu enda, gelah ertambahna usia i bas kegeluhenna, i bas kegeluhen perjabunna, enda ngingetken man bana maka Tuhan tetap erkeleng ate nandangi ia bage pe ras jabuna. Bage pe man kerina kekelengen kami si enggo nehken tanggung jawabna sebagai ia warga gereja, i bas ia nehken persepuluhenna, janji imanna ras si debanna, bage pe si enggo nehken pengataken bujurna man Tuhan, Bapa, Kam si ersemulih kempak kerina kekelengen kami enda, gelah tetap igejapkenna Tuhan, keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan, tetap hadir i tengah-tengah kegeluhenna, bage pe i tengah-tengah jabuna. Bapa, sada minggu si reh enda bakal idalani kami kegeluhen kami, rikut pe ras keluarga kami, mata kiniteken kami tetap iarahken kami man bandu, Kam tetap jadi sekawal kami, Kam tetap jadi benteng kami si nteguh, Tuhan, i bas kami ngalaken kerina tantangen pergumulen i bas geluh kami enda, la aru ate kami, sebab lit kap Kam, Tuhan, si tetap pekena-kena kami, si tetap perdiateken kegeluhen kami, ras tetap si ncukupken kerina keperlun kami. Bujur Bapa, peratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man bandu i bas sada gelar, e me kap AnakNdu si tonggal, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis, gelah siujungi kebaktin Minggu Sending GBKP i bas wari Minggu enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, siendeken bait si pemena ras bait si peteluken. Kam kusembah, ulu tua, ajar aku megelah, tanurihi pucing kami, lalap la ngadi-ngadi. Gelah ras keleng atendu, jujur kendu man bangku. Teguh pagu la terundu, asa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari, kugejapken tiap wari. Kepentaren berekenndu, nehken sura-surandu. Pakekenndu la min aku, jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku, nehken kekelengenndu. Kekelengen Tuhan, mari kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man banta ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, laweslah ku kerina bangsa manusia. Bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat Minggu Sending GBKP man banta kerina. Teruslah kita erberita si meriah i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan Yesus Kristus si masu-masu kita kerina.